Hai teman-teman, pernah nggak sih terbayang gimana rasanya jatuh dari luar angkasa? Ngeri banget ya? Tapi, tunggu dulu. Ternyata jatuh dari luar angkasa nggak seseram yang dibayangkan. Oke, coba bayangin kamu lagi keluar dari stasiun luar angkasa, tapi tanpa tali pengaman. Nah, di luar angkasa, karena nggak ada gravitasi, kamu nggak akan langsung jatuh ke bawah kayak di bumi. Malah, kamu akan melayang-layang di tengah kegelapan. Tapi jangan panik dulu. Sinyal daruratmu akan langsung terkirim ke stasiun luar angkasa. Jadi tim penyelamat akan segera datang. Jangan lupa like dan subscribe untuk petualangan luar angkasa lainnya yang gak kalah seru. Sampai jumpa lagi.